Hei, mina olen Maris, mina olen siis 2 väikelapse ema ja olen olnud praeguses paarisuhtes ligi 10 aastat. Ja jagan täna sinuga paari mõtet, mis meil täna käsil on selleks, et me saaksime oma suhtes siis olla õnnelikumad. Ja 3 mõtet, mis ma sulle täna siis hästi lühidalt välja toon. Esimene mõte on siis see, et meenuta asju, miks sa oma partneris armusid, mis olid need sellised omadused. Siis teine mõte, mida ma jagan, ma pärast räägin nendest natuke pikemalt. Teine mõte, mida ma jagan, on siis see, et proovige sellist suhtlusmängu, mis alguses võib tunduda võõras, aga hiljem tasub ära, on suhtlusmäng siis, et tunnustage teineteist iga päev mingite asjade eest. Ja 3. on siis see, et õpi tunnustust andma ja tunnustust vastu võtma. Aga natuke lähemalt siis, et esimene mõte oli siis see, et tõesti, ma olen oma praeguse partneriga 10 aastat koos olnud ja sellest siis 5 aastat tagasi, rohkem kui 5,5 isegi, saime oma esimese lapse. Nii et esimesed sellised, ütleme rasedus välja arvata, aga ütleme 4,5 aastat olid äärmiselt sisukad ja väga piduderohked ja väga sellised teistsugused võrreldes praegusega. Aga väga kihvtid ajad olid, ja ma hakkasin mõtlema, et miks ma oma partnerisse siis armusin. Ja ma ütlen ausalt, et meil oli hullult äge kohtumine ja ma senimaani meenutan seda niimoodi, et mul võivad pisarad silma tulla. Aga kogu selle, miks mina temasse armusin, see tegelikult üldse polegi oluline, vaid oluline on tegelikult see, tähendab, sinu jaoks on see oluline, et meenuta, miks sina oma partnerisse armusid. Et me oleme igapäeva virvarris, me kaotame ära teineteist ja me üldse nagu vaatame, et issand, ma ei tea, jälle ta nii nõmedalt midagi teeb, onju, aga tegelikult, kui sa vahest korra istud maha, mõtled ise, ideaalne oleks, kui te saaksite ka koos seda mõelda, et üks ütleb ühele, teine ütleb, et nagu ütlete teineteisele, et miks te teineteisesse armusite. Et siis sa tegelikult esiteks annate te teineteisele tunnustust ja väga hea värskendus meenutamaks, et 10 aastat on möödas, igapäeva virvarr on peal, aga tegelikult ma ju armusin nende asjade pärast, issand kui äge. Ja kui ma baariteraapias me jagasime seda siis teineteisele, mis on väga selline turvaline koht seda teha. Ja tegelikult, mis ma tundsin oma südames, oli see, mis pani minul ikkagi kuidagi, tegi rahutunde ja pani pisarad voolama. Oli tegelikult ikkagi see, et ma kohe alguses tundsin sellest esimesest käepuudutusest, pigistusest tundsin, et tema on see õige. Ja ükskõik kui raske meil on olnud, meil on olnud väga raskeid aegu, siis tegelikult praegugi tuleb siin kergelt, läheb silm märjaks, et päriselt, et ma tema puhul tundsin, et tema on see õige. Ükskõik, mis meil võib elus juhtuda. Me ei tea iialgi, me ei saa garanteerida, et me jääme love forever või elu lõpuni koos. Me ei saa seda garanteerida, mitte keegi ei tea, mis homme saab. Aga ma tean, et see otsus oli õige ja ma ei kahetse mitte hetkegi. Nii et loodan, et sina ka meenutad, et meenuta, miks sa oma partnerisse armusid. Teine mõte, mõtleme, mis see teine mõte oli. Teine mõte oli see harjutus. Teine mõte oli see harjutus siis, et millega me ka saime siis baariteraapiast kaasa. Minu meelest väga hea, alguses ebamugav, aga see ei ole ainult nagu baari suhtes, vaid ka tegelikult igapäevaelus. Et ikka ju öeldakse, et keskendu nagu sellele, millele sa keskendud, seda sa ka saad. Ehk et kui sa keskendud oma elus ainult negatiivsusele, siis sa seda ka saad, onju. Aga kui sa näed ainult oma partneri halbu külgi, siis sa tegelikult näedki neid, sa saad iga päev nagu seda tõestust. Ta ongi sihuke jobuna. Ma ei tea, teebki kõike, jätab oma kuradi sokid vedelema, sorry. Aga minu mees muidugi ei jäta sokke vedelema, mina jätan vedelema. Aga tal on mingid muud kiiksud ja minul on oma kiiksud.
et tegelikult õpi nagu tunnustama või noh, mida meie teeme, ongi see, et me siis iga päev ütleme, leiame iga päev siis, tähendab, mina siis räägin nagu iseendast ja pean leidma iga päev siis ühe sellise omaduse või asja, mille eest tunnustada oma partnerit. hästi väiksed asjad nagu, ma ei tea, aitäh, et sa süüa tegid ja aitäh, et sa selle olukorra lastega niimoodi lahendasid. Ma olen nii tänulik sulle, ma olen nii tänulik, et ma sain minna välja sõbrannadega õhtust sööma, et ma sain see 2-3 tundi vaba aega, et ma olen hullult tänulik selle eest. Ja mõte on siis see, et noh, selles mõttes, kui sa ei ole veel partneriga ühes paadis, no siis on see, et alusta iseendast, on ju, et ära nagu, ma ei tea, ära nagu sunni oma partnerit, et see peab tulema hästi nagu loomulikult ja usu mind, et kui sina alustad selle tunnustusega, siis hakkad sa seda ise ka vastu saama. Ja seda, kuidas nagu võib-olla seda paremini teha ja turvalisemalt, siis seda, kui need suhted on juba natukene sellised, siis seda aitab, sellest räägib täna õhtul ka Karis Ross, siis holistiline terapeut ja imagosuhte terapeut. Ja kolmas mõte on, oota, mis see kolmas nüüd oli? Piinlik on ju, siin ma ikka jutustan. Jaa, kolmas oli see, et noh, ma juba rääkisin, et kuidas tunnustust anda, aga tunnustuse vastuvõtmine on hästi oluline, et noh, see on seesama selles mõttes hästi lihtne näide, mis ei ole baariterapiastega, on siis see näide, et issand, sul on nii ilusad juuksed, kas sa oled juuksuris käinud või? Oi, ma pesin pead. No selles mõttes, et väga tore, et sa pead pesid, aga selles mõttes, et ära pisenda ka seda inimest, kes seda tunnustust sulle tegi, vaid võta vastu tunnustust. Ma tean, me eestlased oleme nagu väga kehvad tunnustuse vastuvõtjad, et õpi seda, et tegelikult ka see hakkab, noh, mina olen väga nagu teadlikult seda nagu õppinud ja ongi see, et noh, et näiteks kui me toome selle paari suhtesse, et näiteks oletame, et mees on nagu lapsehoolduspuhkusel lapsega ja tema on siis igapäevaselt lapsega kodus, noh. Ja selles mõttes, et ja see tundub meile nii loomulik, on ju, et okei, et mul mees ongi nagu lapsega kogu aeg kodus, on ju. Ja siis tegelikult ma nagu ei tunnustagi teda selle eest, et tegelikult on hullult vinge, et ma saan teha siis tõesti seda, ma ei tea, mis iganes projekt mul siis käsil on või mingi karjäär või et noh, mis iganes põhjustel. Et ja samamoodi ka nagu mehed tegelikult naistele on ju, et see tundub nii loomulik, et meil on naised lastega kodus, teevad süüa, koristavad, on ju, on nagu 24/7 perenaised, naised, partnerid, lapsed, nagu kõik rollid on ju, aga see pisike tunnustus, et ma ei tea, et riikisid mul särgi ära ja ma olen nii tänulik, et mina väga soovitan, et see toob igapäevaellu, noh, tähendab, esiteks õpetab sind nagu palju paremini nagu suhtlema ja pluss siis see, et tegelikult sul hakkavad ka ümbritsevad inimesed selliseid asju vastu ütlema, sest et see lihtsalt, see headus tõmbab headust ja selles mõttes, et ära ole nagu fake, et olegi nagu tõeline ja selles mõttes, et mõte ei ole ka see mängu niimoodi, et ära siis loe kordi, on ju, et sina loe iseenda kordi, sina loe, kas mina olen täna oma meest tunnustanud, oma lapsi tunnustanud, noh, see käib kõikide kohta, on ju, et loe neid kordi, aga mitte ära hakka partnerile ütlema, et kuule, sa ei öelnud mulle täna täitsa nõme, näe, hakkabki pihta, on ju. Et sellel ei ole mõtet, alusta iseendast, et kogu aeg peab iseendast alustama. Aga täna õhtul kell 7 ja see on ka järelvaadatav, kes ei saa kell 7 olla, siis saad ka väga ilusti järgi vaadata. Et tuleb mulle külla siis Karis Ross, kes on siis imago suhteterapeut ja holistiline terapeut ja imeline inimene, kellega räägimegi siis üldse selliste suhete etappidest, et üldse aru saada, kus ma täna olen oma suhtes. Ja kellega me räägime siis ka sellest, et kuidas konflikte tegelikult lahendada, et noh, selles mõttes, et keegi meist ma arvan, et ei taha ega ei saagi või ei saa ega tahagi sellist suhet, kus ei ole mitte ühtegi konflikti, noh, seal on juba nagu asjad kahtlased. Ja sa võid oma küsimused saata mulle meilile ja kell 7 õhtul siis Karisega teeme sellise mõnusa vestlusringi ja kutsuge oma mehed ka siis, kui on võimalus, kutsuge oma mehed vaatama.
või mehed, noh, selles mõttes partnerid, ma ei tea, võib-olla mõni mees ka vaatab, nii et väga äge oleks, nii et igal juhul olge peredega õhtul kell 7 siis olemas, et saadame, kui oled ostu sooritanud, saadame info sulle meili peale. nii et õnnelikke suhteid sulle ja räägime suhetest veel. Tšau!